ekkei tori nanei, tori ikenai. Nanei mei wor ewe ekis pwan chon satin nge kich mi chok kinisou ina wesin ekkewe nge sipwe tungor ouse mochen sisap pwan fori ekkana sokkun ikenai, pwe ikenai sipwe pwan achocho ngeni epwe fis pwonueta pwan wesin ach kei non ach sipwe pwapwa fengen. Mei fat met ei si era, sipwe soposopono ach kewe urumot ika pun epwe wor kinamwe nefinemi. Ika pwe epwe pwan chok soposopono ne osukosuk iwe ese wor namotan sipwe chiwen pwan sopono ekkewe urumot. Pwe wewen si chok chufengeni kich ach sipwe fiu fengen. Nge esap ina mochenich. Pun sia chufengeni kich pwe sipwe sisinei fengeni kich, eruni fengeni kich pun kich chok niu sangkumi. Met ewe niu? Met ewe niu? Niei we epinuk wichak. Apacha fengeni sangkumi. Unungat non chok ei, unungat song non chok ei kumi. Iwe kich niu sangkumi. Ina sipwe chok sipwe ningano, pwe nesor nopwon no, kich sipwe tukuni ach kinikin, ach kumi, sangkumi, nge epwe pwano pwe mi wor ach tok fengen seni ikenai tori ekkan fansoun pwan sipwe tukuni ach kumi. Iwe sipwe iotek. Jiowa Kot, Semei mi napanap non nang, sia ngonuk sipwe pwarata ach kinisou, mwareituk, tongau umoumoch, ka sopweno ne feioch ngenikem, amwarar mochen. Kinisou ngonuk pwan ren ei ran ikenai, sia pwan tufichin mokutukut non, pwan mefi feioch. Ren ei fansoun, sia wesen menei om pwan present nefinoch, kese mochen kopwe emweni ach kewe urumot ikenai, seni poputan pwan tori muchunon. Kese mochen kopwe sopweno ne fang pwapwa, kinamwe, mirit, pwan emwen me emwen ekkewe memper fopun tori semirit, pun ach urumot epwe fis pwe fansoun ar repwe pwapwa fengen, esap fansoun osukosuk fengen. Kese mochen ngonuk sipwe pwan epeti sokkun ekiek, sokkun manau minne esap fich ngeni ei nenian, kopwe pwisin pwan atowawa, toau seni ei neni pwe esap pwan tori an epwe osukosuka emon me emon ekkei saram. Kese mochen Maing Kot kopwe emweni meinisin, epwe etiwa pwan apwonueta met minne sia ura ngeni, fan iten kinamwe, epwe fang ngeni pwan ekkewe coach, ar repwe ekkoch, pwan tori ekkewe coordinators tori Sunday, sopweno ne emweni ewe serafo sangku, fan tipetekison, fan tong, fan kinamwe. Kese mochen Maing Kot pwan emweni meinisin kich chon aninnis, ewe ekkewe urumot fan iten serafo, ina pwan tongeni nikitu, pwan tipepos pochokun ngeni ne sopweno ewe ekkewe urumot fan iten serafo. Ikkei ach tingor me kinisou meinisin, sia wato ach epinukunuk non iten Jises. Amen. Iwe, first aid, green me gray. Ore, ore warm up. Oh, for kids. So this is 2025 Sangkumi Volleyball Tournament. New Sangkumi. Again, shout out to our chairman, Mr. Vitri, for this Sangkumi, New Sangkumi 2025 volleyball tournament. Ia. 16, 13, 10. You have a team? Oh, this one? Oh. What's your color? Gray? Huh? Gray. Gray B or A? B. And what's the opponent? Green? What's the opponent? Green? The one, the other team, what? Green? What? A, B? A or B? B. So this is between gray B and green B. 22. Switch. Gray. First set, Gray B won. And we'll see for this final set.